Lub no nws kuj tuaj plaub lub no, yog taub paum tuaj plaub yam lawv hais. Aub no kuj tsis tshua ok thiab, kuj yog cov tuaj plaub thiab. Nyob zoo lub sij hawm 4 moos yav tsaus ntuj no rov qab los ntsib nej cov saib sawv daws thiab. Kuj yuav tuaj rau av xob rau zaub txhwb thiab os. Lub nyam no ces yus tsis ua zaub txhwb xwb, yog yus ua lawm nws yeej tseem mos mos li qhov nej pom no. Ces yuav tuaj rau av xob rau zaub txhwb, pas pem no ces twb xub ua ces twb loj loj kawg nkaus twb zoo de noj thiab. Tab sis peb kuj ua rau ntawm tus hlob lawv lub vaj no xwb. Ua laib ces nyias tau nyias de nyias li ces thiaj li sib sib li no lawm xwb na. Tej qho neeg muab de twb tag thiab, tej qho ces twb sib sib na, zoo de noj ces kuj de noj lawm xwb thiab, ces tej qho twb muab de yuav tag thiab na. Ces kuj yuav tuaj rau av xob rau pav sab nram no thiab yom. Kuj ua zaub txhwb rau ntawm tus hlob no lawm, tus hlob lawv lub vaj xwb. Ces yuav tuaj rau av xob rau, twb w lawm ib qho ces mam li tias muab yees duab rau peb sawv daws saib thiab, ces mam li los tsom duab. Ces pav sab pem kuj yog tus hlob lawv li thiab, pav ob pav pub sab tid. Ces tus muam wb kuj ua lawm ob pav no ces kuv kuj yuav tuaj w av xob rau thiaj li zoo thiab thiaj li tau noj thiab. W av xob rau zaub qhwv. Tsis yog w av xob rau zaub txhwb thiab, hais yuam kev thiab. W rau zaub txhwb thiaj li zoo. Hais lawv yuam kev tag tias w rau zaub qhwv tab sis w rau zaub txhwb xwb. W tas mam li ywg dej na. Dej ywg rau xwb. Tam no ces twb ywg tas pav me me sab nrad ces ho los ywg peb pav loj loj. Pav no ces neeg twb de noj thiab, peb de noj thiab ces twb de tshuav tej tsob tej tsob, twb muab rau rho twb sib sib thiab. Ib yam peb ob peb leeg de ces tus hlob los de peb los de, nyias tus yuav de nyias noj nyias na. Hnub lawv li loj thiaj de noj thiab, yus li loj lawv de noj thiab. Nyias de nyias noj nyias li. Ywg zaub txhwb tas ces kuv kuj coj peb pais saib tus niam tij tsob taub paum los yog tsob paum caw na. Lus Hmoob ces yeej hu tias taub paum thiab paum caw xwb, los lus Nplog ces hu tias maj xus no yom. Kuj yog tus hlob tus nyab tsob txiv paum caw tab sis peb ces peb kuj muab hu tias niam tij no yom. Ib co nws kuj tsis tuaj plaub, ib co nws kuj tuaj plaub na. Cov txiv paum caw lub no na, lub no ces nws kuj tsis tuaj plaub tab sis cov pub nrad kuj tuaj plaub, muaj tej ib yam tus niam tij no nws cog lawm ob tsob ces ib tsob tuaj plaub ib tsob kuj tsis tuaj plaub. Hnub ib tus niam tij no de nws kuj muaj ob peb lub rau peb noj thiab. Nej saib lub no, lub no nws tuaj plaub lub no. Ib co tuaj plaub ib co kuj tsis tuaj plaub. Lub no nws kuj tuaj plaub lub no. Yog taub paum tuaj plaub yam lawv hais, lawv hais ntawm phab nam ib. Ob lub saum no los kuj tuaj tuaj plaub thiab na, ib yam yeej yog cov maum caw tuaj plaub thiab ces nws kuj tuaj tuaj plaub li qhov nej pom no ob peb lub. No ob lub no kuj txi kiag ua ke thiab kuj yog cov tuaj plaub thiab. Ib yam tus niam tij no nws cog lawm ob tsob ces ib tsob kuj tuaj plaub ib tsob nws kuj tsis tuaj plaub. Tej lub tuaj plaub, tej lub kuj tsis tuaj plaub, cov maum caws no na. Tej no nws kuj tuaj plaub thiab. Lawv kuj muab de de noj ces twb tsis tshua muaj thiab tus hlob lawm. Ces ib co nws kuj tuaj plaub, ib co nws kuj tsis tuaj plaub. Ces kuj yuav pais pub npua lawm xwb, kuj rau av xob rau zaub txhwb thiab kuj ywg tas thiab na. Tam no ces ho yuav los tov xua yuav nqa coj pais pub npua. Kuj xyaw kav tsawb thiab. Tej hauj lwm no ces nyias khoom ces nyias ua nyias na. Ua yam kuv hais txhob tos ib tug ua xwb. Dab tsi los sawv daws sib pab ua thiaj li tas sai thiab os. Yuav los tov xua yuav pais pub npua. Kuj ob tug ces tov ob thoob, ib tug twb nqa qhauv tuaj hliv rau npua noj. Tsis muaj tug muaj koob li ces kuv thaij kom kuv yees kuv xwb ces yees tej thaum tej thaum xwb. Ces twb muab cov qhauv hliv rau npua noj tas ces mam rov qab los tsom duab. Tsis muaj leej twg ua muaj koob li ces yees tej thaum tes khoom xwb. Nqa ob thoob qhauv ces kuj tsis tau tes tsom duab tuaj thiab. Ib tug kuj yog tus hauv no na. Tus hauv no ces nws kuj twb tsis tshua dhuav thiab. Ib yam tsis muaj dab tsi pub ces pub kav tsawb nyoos xwb ces tsis tshua kheev noj thiab. Yog koj hau laib tob ntoo mas kheev noj dua, tab sis ob peb hnub no ces mus rau tim teb qos, tsis laib de tob ntoo coj los hau ces nws kuj tsis tau, nws kuj tsis tshua dhuav npaum cas thiab. Yog muab xua mas pub xua xwb xwb mas nws kuj dhuav thiab, tab sis yog muab xyaw kav tsawb ces nws kuj tsis tshua dhuav thiab. Tsis muab xua ces lam tsuav kav tsawb nyoos xyaw xua rau npua noj, npua kuj tsis tshua dhuav npaum cas thiab, tab sis noj noj ces ib pliag kuj noj tag thiab. Ob peb hnub lawm mus tim teb qos mam li ev tob ntoo coj los hau rau koj noj npua, lam noj kav tsawb. Li li. Tus saum no nws noj ces ib pliag nws kuj noj tas os, ib yam pub xua rau nws ces nws kuj noj dhuav dhuav thiab tus saum no. Nws lam muaj ntsis li no tab sis ib pliag nws kuj noj tag thiab ib qab thawm nab dwj no thiab. Lub no kuj yog lub thawm nab dwj tab sis peb muab hlais pub npua thiab yom. Ces rov qab los pais rau tim tsev dua. Tam no ces ho coj nej cov phooj ywg sawv daws los saib peb cov os, peb kuj cais tau ib co os rau ntawm no thiab. Peb kuj pub a has rau thiab, kuj qaib thiab os thiab. Os ces 27 tus los qaib ces kuj yog rau tus xwb yom. Kuj twb loj loj, ob peb hnub no ces twb loj loj na. Muab cais no thiaj li tsis tuag thiab thiaj li loj zoo na. Ob peb hnub kom loj zog nrig ces mam li muab tso thiab. Qhib sab hauv rau peb sawv daws saib. Ob peb hnub no ces qaib twb loj loj kawg nkaus, tus qaib no mas phem tshaj plaws na. Ib sij muab cov os no tom xwb, yog tias ob peb hnub no qaib txhob tuag tuag aws mas ntshe twb muab tso, tab sis qaib muaj ntsis tuag aws thiab ces thiaj li tsis muab tso na. Ib yam peb hais uas tam no ces qaib os ces tu tsis vam li os, nyuam qhuav pib vam ces tej kab mob twb los rau qaib os thiab. Ub, niag qaib loj loj ntawd mas phem tshaj plaws, ib sij muab cov os tom. Ob peb hnub muab nws tshem kiag kom nws txhob laib noj a has seb. Ces kuj tsis muaj dab tsi ua thiab, kuj tam no ces lawv yeej tseem ua lom zem pem tus hlob lawm na, tab sis kuv kuj los rau nram tsev no lawm xwb. Tag kis ces yuav rov qab pem luaj teb lawm xwb os cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Txawm tias kuv yees tau zoo li cas los nej cov saib sawv daws pab txhawb txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab saib puas muaj ib hnub kuv ho tau me ntsis nyiaj los ntawm YouTube thiab ntawm txoj kev ua YouTube thiab yom. Es lub sij hawm los ib me pliag no thiab ces peb ho mam sib ntsib rau tag kis peb mus luaj teb, mas nyob zoo nej os.